Hæ, ég heiti Andrés og ég ætla að tala um fiska. Fiskar voru fyrstu hryggdýrin. Fiskar anda með tálknum. Það eru flestu fiskar með spor. Hjá sumum fiskum vísar munnurinn upp á við þannig er auðveldur fyrir þá að grípa fæðu fyrir ofan yfirborðið. Sumum fiskar eru saltvatnfiskar og sumum ferskvatnfiskar. Túna. Túna getur orðið 4,6 metra á lengd og getur orðið 684 kíló. Mesti hraði sem hann fer á er 75. hraði. Þessi fiskur er að deyja út af því að hann er veiddur svo mikið og hann er líka svo verðmætur. Hann getur 50 ára gamall.